no ang hambai yapharnai jora rima bagwi. Chini borom gwnang MDC Debojit Tripura no bo hambai yapharnai. Je omo hai motion kaisa twi phaimani bagwi. Boni swkango bo twi phaikha road accident, miya bo twi phaikha water issue. Tini hwnkhe education. Je nangmani manwi twi phaimani bagwi, nangmani point. Bo tabuk jora tei unnecessary kuno issue twi oro phaiyago. Aboni bagwi belai khe hambai borom gwnang Debojit Tripura no. Oro je school ni issue kok kakha, Roisabari, Gonda Twisa, sudu abo simiya, TTADC ni area o je school ni issue wngwi tongmani, toilet block, drinking water issue, library, teacher, classroom, electricity, omo hai. Jehetu Roisabari ni kok boro kakha, Boalkhali Roisabari, J Kumar Para SB School. Chini TTADC ni je EM, Honorable EM, ang kha khaio sudu boni simi responsibility, boni simi responsibility ya. Jehetu ang bo Raima Valley ni ongoi elected MDC EM. Jehetu ani area ba ani responsibility tongo na kha khaio. Tabuk jora chwng education sector o tamo tamo samung khainai chwng chaitok kha ba so far chwng tabuk jora tamo tamo khaimankha. Abo ang tei kisa sanai. Chwng je tabuk samung khaimaya wngmani karon to funding issue. Je school kwbai rokno repairing khainani bagwi Boalkhali o kaisa chini SB school tabuk already work order rok wng paijak. Omo hai je J Kumar Para SB school. Abo tini khe tini khwna khe khwna samung start khaimano. Modon Joy Kami SB school. Hingke omo hai khe chwng Khumpui School Roisabari, Khumpui English Medium School, phainai January 3 tarikh no chwng inauguration khainani planning khaijak. Je a jaga bo toilet block rok bo swlamkha. O chini je session ni yagulo, bui jodi kebo kuno copy rok sano hingke ang yaphar rok mano. Je chini ba ani je constituency ni under o education sector chwng tamo tamo samung khainani chaitokha. Chini borom gwnang MDC je sai thangmani je ADC bisingo ba ADC ni bisingo je state ni je school rok tongnai, ang khe personally uansugo ADC o chwng je tongnai rok, chwng sudu chini je SB school, JB school simiya, high school, class 12 school tongnai, abono bo chwng mokol marinai. Tamo abo chini constituency ni under o, aro je porinai rok, chini society ni, chini takhuk rok, chini bukhuk rok pori tongo. Chwng sudu ADC ni wngkha, ADC ni school o simi mokol rwi tei wngya. Aboni haino tabuk je electricity kwrwi, current kwrwi school o, fan kwrwi, a electricity department chini yago kwrwi. State government ni yago tongo electricity department. Honorable Deputy CM Jishnu Debbarma salnwi salthamni swkang chini yak thangwi tower line je inauguration bo khai rwkha. Bo jodi 4 bosorni swkango inauguration khai rw hinkhe tabuk kam complete wng paikha pura area o. Khwna phung ai kheno election, tini de inauguration khainai, tini de samung khainai. Omo hai khe bahai khe develop wngnai, bahai khe sabka saath sabka bikas wngnai. 4 bosorni swkang, 4.5 bosorni swkang biyang kwmai thwi tongkha. Sip dekhawa. Phunuknani bai simi khaiwi sabka saath sabka bikas hinai bazaro guriye bason rwi wngya. Program kotor kotor khai simi rang khoros khai wngya. Abono chwng ma bujinai. Ano bo invite khaijak a program o, haiphano ang thangliya. Tamo ang saimano chini area rogo watwi phaina nangya current. Watwi ni bahai ma khe se current kwrwi wngpaio. Abo practical. Chini honorable MDC bo tongo oro tabuk. Kisa nobar sipjano current kwrwi wngpaio. Watwi phaikheno kwrwi kwrwi. O dino je area ang tongo chini ex MLA bobo tongo, a parano tongo. Salnwi saltham current kwrwi. Tamo wngkha transformer kwrwi. Je tabuk Roisabari Khumpui school, abono inauguration khainani bagwi electricity ni connection dorkar. School ni khobor se. School o current bo nango. Twi bo nango, or toilet block bo nango. Abo khe or joto nango. MDC bill bo abo ki miss call khe phainai. Oro twi bo nango, lama bo nango, bench bo nango, fan bo nango, oro joto nango. School simi oro khaimani bai wngya. School kisa bo nango. Kisa bo nango. Master bo nango. Oro teacher bo nango. Let him speak. Tabuk 5 bosor karone ekha BJP rajyo sorkar. Tabuk 5 bosor karone ekha BJP sorkar. School simi se English medium. Kintu teacher se kwrwi oro. Sanani thangkha hinkhe norok khnanani bo swrwngnani dorkar. Teacher kwrwi, abo khe school porinai. Master school porinai oro. English medium school ni master rok English se saimaya. Bahai khe student no phwrwngnai? Recruitment dorkar. Recruitment khlaiya. Bahai khe wngnai oro Bidya Jyoti hinwi declare rwkha. Agi age 35 rupees nangkha admission ni bagwi. Tabuk khe 1000, 1000 nangwi khnao. Obo ang saya kok. Je student ni bini guardian rok sago, bini parents rok sago. 1000 taka se nangkho. Ita abo ki sabka bikas na sabka binas? Abo ki sabka binas. Binas. Abo hai khe choli tongo. Chakri twlangma langkhe abo le biyang kwmai thangkha. Kisu din swkang 3200 borokno chakri rwmani. Binas, binas. Abo biyang thangkha. Sabka binas. Ha. Ekolobo khlai 18 ta. Tabuk even Gonda kaisa class 12 school tongnai. Abo subject kisa kwbangma kwrwi. ABCD school ni kokno bar siridi. তারা করলে রাসলীলা, তোমরা করলে কালিকা দিলা। তারা করলে রাসলীলা, আমরা করলে কালিকা দিলা। Kwbangma neta kotor kotor ni bason khlaka. Are rajyo sorkar ke keno dos de? ADC sorkar hoyse to ekhon, ADC ki lage kaj korte pare na ekhon? ADC ki state government ni phatar de? Tripura rajyo ni, Tripura haste ni baire de ADC? ADC to apni bising ble? Tripura rajyo je somoyo state government, central government ni rang twi phaio. Rang jokhon twi phaio, a jorago, borok sudu Agartala ni bai simi rang sar twi phaiya je 10,000, je square kilometer tongnai area. More than 10,000 square kilometer area tongnai aboni bai rang sar twi phaio state government. Sudu matro Agartala ni bai simi ya. Eke tangwi ADC area o riya. ADC rok bo tongwi kok, sudu Agartala ni bai simi ri tangwi rang sanya. Abo to CPM, abo to ma bisine, CPM ni amolo, CPM ni amolo, CPM rang sa tang. Rajyo sorkar ni simi revenue bai chole, rajyo sorkar bai kendro sorkar ni revenue bai chole. Kendro sorkar ni under o rajyo tongo, rajyo ni under o se ADC bo tongo tabuk. Agi CPM kendro o Congress sorkar. Congress ni oro bo CPM rok thangwi rang sari twi phaio. Chairman sir. Oro tabuk, oro BJP sorkar, tabuk BJP, CPM BJP kendro sorkar ni bagwi BJP thangwi sorkar rang sari twi phaiya. Kendro sorkar ni responsibility tongo rajyo no, joto rajyo no. Rajyo ni bo duty tongo je bini under o je state ADC tongkha khe ADC no nainani, bini jesa subdivision tongo abono nainani, jesa tongo abono nainani. Abono se bujinani nango. Ulta pulta haino bok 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 sai pai sumya. Bosor to.